kentang di sini kentang, kentang sepikul gue bagi dua, gue masukin ke dalam kaleng. Ya. Di sono nantang, di sini nantang, lu pukul. Gua tangkis sambil meleng. What? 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 Set. What? Salah bego. Lah, lu lagi mana sih berantemnya? Het, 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 what? Het, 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 what? Tuh, apa itu? Tuh. Emang baju lu warnanya merah, yang lain warna hitam. Lu bicara dan bikin gua marah. Nih gua hari pertama kali diajak berantem. Buset. Apa? Barang dikit bayar sama. Tuh, tuh. Bang, rumah gedong, rumah Belanda, pagar kawat, tiada besi. Bang, ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Buset, berarti lo kampung mari kudu pakai permisi. Yang kudu permisi, Bang. Buset. Bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ya. Ayah serombongan datang dengan segala hormat, mau abang terima dengan senang hati. Oh, jadi serombongan datang kemarin mau diterima dong dengan senang hati. Mau mengutin dosa-dosamu. Bang, kalau makan buah kenari, jangan abang telan sama biji-bijinya. Belum niat datang kemari, gua pengen tahu apa hajatnya. Buset, emang tuan rumah gak ngasih tahu mau kemarin mau ngapain? Jangan kata dikasih tahu deh, ngopi aja gua belum. Buset, parah amat tuan rumah. Bang, gimana murid kalian dengan biji-bijinya kalau muridnya aja duri-duri? Ya, Kalau abang nanya apa hajatnya, kalau bukan lantaran perawan, kagak mungkin Bang Nasma, Bang Nasma, Bang Yanti sampai kemari. Lantaran perawan. Iya. Buset deh. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Abang kemarin lantaran anak perawan, emang di kampungan abang udah gak ada yang cakep. Buset, sembarangan bang kalau ngomong. Ada cakep gak? Ada. Siapa? Nenek gua Cakep. Tua. Wah. Abang burung nuri jangan ditangkap, ntar kalau ditangkap dia mati. Ya. Di kampungan gua bukan gak ada yang cakep, tapi lantaran Neng Umi udah nyangkut di hati. Lantaran siapa? Neng Umi. Umi siapa ya? Di sini Umi banyak yang namanya Umi. Yang cuci piring no, yang tukang rias namanya Umi juga. Lu Umi mana? Bukan Umi janda. Lu sebutin sama nama babanya. Coba, coba sebutin sama nama. Pak Widodo. Bener kagak? Benar Pak namanya. Siapa lagi mau namanya? Yakub tuh salah berarti. Kawin. Gua gimana ya? Kawin gua. Coba yang benar. Widodo, Bapak Widodo. Katanya Udin. Berarti ada juragan gua. Betul. Bang, kagak salah abang nanam hari-hari, tapi saya gak ada lampunya. Bang, percuma bang ngajak datang kemari, tapi Mpok Umi udah gue yang punya. Buset deh. Bang, kalau nanam hari-hari nggak ada lampunya, buru-buru abang pasangin. Ya. Kalau Pak Umi udah ada yang punya, tapi kalau Bang Nazam udah demen, siapa yang bisa ngalangin? Buset. Tuh. Ya buat gue yang ngalangin. Curang bang, berarti gede-gede 2 biji. Lah gua kurus sampai sepeda. Bang, lebih baik pergi gini daripada Senayan. Lebih baik abang angkat kaki dari sini daripada niat hajat abang nggak kesampaian. Buset, gua suruh angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya bang. Pulang. Jangan kenapa? Tuh, lu lihat. Gua suruh pulang. Buset, dia pulang. Lu kagak tahu pengantin muda bisa ratusan juta buat acara mari. Buset, kagak tahu gua. Bang, gimana mau ke Cikini apalagi Senayan kalau Bang Nazam aja mampir di kampung rambutan. Jauh juga mana? Bang Nazam rombongan gak bakal angkat kaki dari sini sebelum aja nggak jadi kenyataan. Gak ngerti juga dibilangin ini. Udah kupingnya. Udah. Pantesan kagak denger ya. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Palang pintu gak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Buset, berarti masuk kampung sini kudu pakai syarat. Lah kudu pakai syarat. Bang, kalau Metro Mini keneknya usin panas-panas tetap aja jalanin. Ya. Abang minta syarat apa tolong sebutin, minta Monas gua bawain. Buset. Kuat Bang Najib ngangkut Monas. Kuat kagak bangun Monas bang? Lah kagak kuat kok. Udah nggak usah kawin dah. Lah gimana sih? Bang, bang anak gua kan lahir di Priok kerjaan ngikat tali sepatu. Kalau Bang Najib ngotot mau masuk langkain dulu gua punya palang pintu. Buset. Bang anak monyet nyari kutunya di atas batu. Ya. Jangan kata ngerobohin dia punya palang pintu. Bang, gue injek jadi tahu. Buset, sakti gua. Bukan main bang, gua mah tukang. Tukang apa? Tukang bohong. Gua kemari. Lebih kali ini jagoan, coba gue bilang jagoan lu mana? Nih, lu kenal. Kenalin jago gua namanya Mbak Roji, tidurnya aja di atas papan. Ilmu dia banyak yang uji lantaran dibajak gak pernah mempan. Buset. Agak percaya gua. Bukan main. Coba lu unjukin lu punya kemaluan. Buset, kemampuan. Samanya, ayo buruan. Ya. Ah, ntar aja juga gak apa-apa. Biar maling nggak jadi kawin. Kagak ada. Tuh. Tuh, lihatin tuh. Buset, minta golok. Wih. Itu golok udah kayak gangsing. Gila, ini mah. Tuh. Ini kecilnya sering main yoyo nih. Buset deh. Tuh. Udah segitu aja. Itu baru nasinya, belum lauknya. Buset, udah segitu doang dia punya permainan. Ya, Bang, orang kurus dagang asinan dagang sampai ke Tuban. Ya. Lu kenalin ini jurus asli penghasilan warisan leluhur almarhum dong Siban. Buset. Pegangin toh. Pegangan. Lu gua bagi soalnya. Nih. Nah, ya, kepanan peluk dah tuh. Nih. Nih lu kenalin punya permainan. Di bentuk ngomongnya. Apaan sih? Buset. Dia topeng monyet ya. Tuh. Buset. Nah, sayang aspal. Ya, aspal pada retak. Itu baru aspal bulan muka lu. Bang, makan dodol setiap hari makannya dicampur uni. Kalau lu nih hari bisa bobol, gua punya bela diri. Nih hari gua berhenti jadi laki. Jadi apaan? Insya Allah jadi kiai. Kiai apa? Kiai Gufron. Buset. Makoli makoli. Gimana berantem? Buset, pokok rame dalam kupu-kupu penonton tepuk tangan biar rame, palang pintu mau diadu. Gua kawin aja masuk lu hari ini. Ada jadi kawin, bego, udah dibayar. Ah, coba. Bus B B B B. Lah, salah. Itu mukanya terkondisi banget tadi. Bang, di sana kentang, di sini kentang, kentang sepikul gua bagi dua, gua masukin ke dalam kaleng. Ya. Di sana nantang, di sini nantang, lu pukul. Gua tangkis sambil meleng. What? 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 Set. What? Tuh. Salah bego. Maksudnya mana sih? Lah, lu lagi mana sih berantemnya? Bagaimana jago lu tolol gini berantemnya? Buset, biar gue yang turun. Oh, lu mau turun? Ya, bang awan mendung di atas lilin buru-buru abang payungin. Kalau abang nggak ngerti dibilangin terpaksa nih hari gue yang ngalang-ngalangin. Buset deh. Bang Azam serombongan dihalang-halangin. Ya. Bang, percuma lu payung-payungin kalau hujannya gede bercampur angin. Ya. Bang Azam serombongan pantang dihalang-halangin batang hidung lu bisa gua kencingin. Buset, sombong banget lu. Bukan main bang, gua tukang. Bang, kalau hujannya bercampur angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau batang hidung gue lu kencingin, pala lu bisa gua kantongin. Buset, pala kok mau dikantongin bang? Bang, gua bawa bukannya golek sarungnya panjang, dalamnya pendek. Ya. Bicara sama gua jangan melirik terpalu, gua takut mempan bebek. Buset deh. Bang, di atas gonggong, di bawah gonggong, bang hitam jadi mati yang di situ jago, di ketemu jago, yang kita berantem buat buktiin. Buset bang, ikan bawal mati di kali, dijual terpaksa gua beli. Gua berantem sama dua orang nih, merek namanya Cepet. Potong ya. Loh. Oh, malu punya kan lu? Punya kan lu? Ada, kalau pala gue gua ganti pakai pala ranking. Mau lu main goblok? Golok, golok. Goblok kan lu? Nyelbet lagu lu. Ya nih. Ayo gua mau ngerti takutnya, Di. Head, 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 head. Nah, lu udah kena ketek. Head, head, head. Wasit. Tuh, coba itu. Tuh, itu namanya guling gunung ya. Wasit. Head, tuh. Buset deh. Tuh, itu kayak pegang. Head. Oh, waduh, waduh. Ya, itu kayak kecil apa? Langsung sakti. Langsung sakti. Bagaimana? Gua nyerang ini nih, Bang. Lah dia masuk lagi. Iya, lu. Lah jangan, gua masih ada. Lu masih ada? Lah tadi kan gua belum kalah. Oh iya benar. Bang, bang, kalau siang jangan nyari lagu kan kalau siang ada matahari. Jujur aja sendiri udah nggak mampu kali apa mau ngelawan sendiri. Ya kalau mau kawin tambahin cepet banyak. Gimana nih? Lu berani tau? Nah, Salam nih, tadi kita kan lagi tepuk tangan ya. Eh, lu siapa datang-datang ke sini kecil-kecil bawa rombongan pengen masuk ngapain? Masuk di bangku pelaminan. Oh iya, pelaminan. Ya bang. Lu siapa kecil-kecil? Eh, lu mau tahu siapa gua, bang? Siapa? Dandan beli lilin, pulangnya naik taksi di bang kenalin. Hanif dari kota Bekasi. Jadi Hanif dari kota Bekasi. Ya bang. Hanif dari kota Bekasi pengen nganterin tuan raja masuk ke bangku pelaminan. Ya bang. Bangkunya gua patah-patahin. Untuk hambal. Duduk di hambal. Ya bang. Hambal yang gua gulung. Untuk ubin. Ubinnya gua bongkar. Mau pulang. Nggak usah pulang. Ini bang, itu sampai bayar. Ada. Mana lanjut nih? Lanjut. Ada nggak? Ada nggak 100? Pala, lu tukang pala lu cepet, cepet. Ya namanya juga nyari duitnya. Maju lagi. Jadi lu tetep pengen masuk. Ya bang. Nih, gua punya pantun buat lu, Hanif. Apa? Anak sembarangan duduk di sini. Cakep. Makannya salat di dalam gua. Cakep. Gak sembarangan lu bisa masuk sini. Kalau lu belum bisa silat buat ngalahin gua. Gua juga punya pantun dulu. Punya pantun. Makan sate saus tiga, dia nyapu di atas awan. Dan kate bertiga sekampung gua lawan. Lu satu kampung main lawan. Ya bang. Lu masih kecil. Anjing berseberang kecil, anak anjing berdendam blok. Kecil berseberang kecil, kecil jago main golok. Kan coba. Nih, nih, nih. Tuh. Lawan nih, lawan. Masya Allah. Ya, ini kalau ada yang lemparin kita ambil dulu. Coba lemparin. Tenang ya. Bisa main golok? Coba. Musik, nah ning ning nah. Beh. Apa? Anak dikit bayar sama. Tuh, tuh. Eh. Koran itu koran, jangan, jangan. Jadi udah begitu dong. Punya orang ngantongin duit mulu nih. Yo, kurang. Nih, cepet. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada tambahin lah. Eh, ini belum hari jatahnya ya. Ayo, terus. Bu, ngasihnya lemparan ada jauh dikit. Diambil sama mana tuh musuh. Beda kubu soalnya. Terus, wah ini ada yang lempar bentar lagi nih. Tuh. Wih, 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 wih. Wah, cepet ini mah cepet dapet ini. Wih. Tuh, tuh, tuh. Amin. Oh, didoain yang nyawer masuk surga. Jangan kenyawan neraka. Gimana sih? Eh, udah begitu doang. Itu mah namanya jurus nyendok nasi di sini. Eh bang, baju lu warnanya merah. Yang lain warna hitam. Lu bicara dan bikin gua marah. Nih gua hari pertangkala diajak berantem. Buset, jadi lu nggak pernah kalah kalau berantem? Lebay ini sabarnya. Kagak, ini kan bola mari curang. Lah kagak. Orang kadang belum kagak nyawa bisa nih. Udah menjadi kawin dah. Fadil. Begitu orangnya hitam-hitam. Eh lu jangan banyak bacot, ayo kita berantem. Oh, lagi berantem. Pegangan. Pegangin, kecil-kecil yang di bawah sini begitu boleh pegangin dulu nggak? Iya, ahem. Berani kagak apa kagak dapet duit gua. Gua piara lu nih. Kalau belum mati belum gua kubur lu. Tuh. Buset deh. Berantem. Udah ajarin monyet monyet. Nih, tuh dia. Bapak ini mah adil, lagi dua-duanya. Lu mah curang mah, lagi gua kagak. Ntar kan di belakang bagi-bagi. Tuh, saya udah guling-guling kagak ditawa tadi. Sampai muter-muter pala saya. Tuh, Datang dulu, datang dulu. Gua kayak kebagian nih. Berantem dulu, terus gitu gua nangkep. Ditungguin kan sama Hanif lu. Tuh. Dijambak. Tuh. Yang main gede kecil. Eh, gua sintong. Nih. Fadil. Bapaknya dijambak. Ternyata ke bawah lah, orang mau jadi uang lagi. Bapaknya di Lagi kasih berantemnya. Tunjukin aja. Mau bolong apa mau mie? Be, awas Ini tuh. mau bagi abangnya ya. Satu dompet. Jajan. Mau jajan katanya. Eh, dia kejauhan deh, main golok. BPJS rada mahal. Tuh. Nah, kalau nggak belah. Ini salah nih. Ayo dong menangin dong, menangin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagaimana nih ya? Apa keserombongan udah boleh masuk? Eh, masih ada nih pantun lagi. Eh, bisa dibantu mulu, nenek-nenek pedang nggak berlutut. Bang jalan-jalan ke Pejaten, jangan lupa beli ketan hitam, taruhnya di dalam peti. Bang kalau udah jadi pada pengantin, jangan suka pada berantem, kalau bisa sampai tua sehidup semati. Amin. Berarti gua sombong udah boleh masuk nih, Bang. Udah boleh masuk, Bang. Buat apa?